nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni Augusta praw 3 ya, laban shani re, Jinghpaw shata shangan ta 10 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ni, hkai ga rem ga lamang, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara ga hte hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana na, hkai ga rem ga lamang hpe hkam madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni anhte Myanmar mungdan kata shara shagu majan tsinyam hpe hkrum sha nga ga ai. Lu na sha na, lani hte lani grau grau yak hkak jam jau wa ai hpe hkrum sha nga ga ai re. Lusha manu, gun rai manu ni, lani hte lani manu rawt wa ai, shang gumhpraw tam na gaw yak, jai ra shaw ra ai gaw grau law rai nna, yak hkak jam jau ai manghkang hpe Myanmar mungdan masha ni law malawng hkrum sha nga ga ai. Dai majaw, mai byin ai daram, tinang a sunwang ni hta hkai sha ga, rem mai ai daram rem sha ga ngu n-gun jaw mayu ai. N law htum, tinang a sunwang man ai shara hta, hkyen bawng, nawng lap, sapa, majap, mahkaw nam, htingkye, shakau shaban zawn re ni hpe mari sha n ra hkra hkai sha chye ga. Ya ten, hpyen yen hprawng hkawm ai ni mung law law rai nga ga ai. Tinang du ai shara kaw, shara lu ai made hta, hkai mai na zawn re ai, si mai si maw lap ni hkai sha ga. Tinang hkai ai gaw, hkam kaja lam hte mung htuk ai, shakawk kaw na pru ra ai, jai ra ai gumhpraw mung grai hkyam sa na ra ai. Rem sha na yak ai rai timung, hkai sha n lagawn ga. Saba hpun atsawm re manga dang tu taw jang, masha nau n law ai htinggaw lahkawng daram sha gaw, aten tup di sha lu na ra ai. N kam yang, hkai da yu ga. Dai hte maren, si atsawm si ai majap hpun masum dang hkai da lu jang, htinggaw lahkawng daram sha gaw, majap katsing mari sha n ra ai, apyaw sha di sha lu na ra ai. Mahkaw nam mung dai hte maren, grai law hkra hkai da n ra ai. Galoi mung hka madi ai shara, hka shin shara makau hkan hkai da ai rai yang, kaga mi hka jaw ya n ra sha, tu tsawm taw na ra ai. Shing n rai, htuk manu ai shara ra kaw hkai da nna, jan kahtet ai shaloi gaw, hka jaw ya di ai rai yang, mari sha n ra ai, tinang sha na matu sha gaw, galoi mung di sha lu mai nga ai. Hkyen bawng mung, hpa manu n dan ai zawn rai tim, chye galaw sha ai rai yang, shat mai grai tai ai rai nga ai. Hkyen bawng ngu ai gaw, anhte chye hte maren, grai nan tu loi ai, hkai loi ai re, lamu ga mung n lata ai. Dai majaw, dik shale hkyen bawng sha gaw, gat de na mari sha na n myit ga, hkai da sai kaw nna, hka jaw ya mung n ra ai. Shani shagu dai hkrai di sha taw na mung n re ai. Nta kaw tu ai majaw, sha chyin sai ngu na lam mung n nga ai. Sha chyin sai ngu ai gaw, tinang n chye shadu sha ai majaw mung re ai. Hpan mi hkrai shani shagu matut manoi rai shadu sha na, mani mung ndai hku, dai ni mung hpan mi hku sha shadu sha rai yang chyawm gaw, sha chyin sai nga nna tsun wa na re. Kaja wa nga yang, hkyen bawng gaw, sha chyin sai ngu tsun na hta n lawm ai. Mu hkra tinang chye shadu sha na sha ahkyak re. Hkam kaja lam hpe mung akyu jaw ai hta lawm nga ai. Hkai sha magam bungli hpe n-gun dat galaw na myit wa ai rai yang chyawm gaw, hkai li kaja lu ra na, ga sau namhpun kaja ra na, hka aloi ali rai lu mai ai shara rai ra na hte, prat dep hkai sun hpaji ni hpe chye tawn da na ahkyak nga ai. Prat dep hkai sun hpaji ngu ai hta, hkai sun jawng nan sa lung ra ai ngu n tsun mayu ai. Asak naw ram nna, hkai lu hkai sha myit lawm ai ni, jawng sa lung nna, hkaja la lu yang chyawm gaw, grau kaja ai. masha shagu a matu gaw, mai byin ai ten, aten kadun sharin hpawng ni lung mai ai, hkaw tsun hpawng ni hta sa madat hkaja la mai ai hte, laika hti hkaja la mai ai, lai ntsa hkan masha ni madun da ai hpe hkaja la mai ai, tatut galaw taw ai ni kaw san sagawn hkaja la rai nna mung, tinang chye tawn da ai hpe grau madang tsaw ai prat dep hpaji ladat hte bai hkai sha ai rai yang, grau nna awng dang lu mai nga ai. Namsi namsaw hpun hkai ai shaloi, prat dep hkai sun hpaji hte hkai ai, hpun bawng hpun ban ni hpe prat dep hpaji ladat hte bawng ban la ai, latung satsi hte dat namhpun zawn re ai, hkai sun magam hte seng ai rung rai ni jai lang nna, hkai sun magam galaw ai gaw, namsi namsaw, namlaw namlap, hkai n mai si ni pru shadang, grai law ai rai tim, maga mi de rai jang, lamu ga shingra, makau grup yin hpe grai hten za hkra machyi shangun ai gaw, anhte mu chye lu ai hte maren rai nga ai. Dai hte maren, u wa, dumsu nga, rem sha magam hta mung, prat dep rem sha ladat hte chemical dadu tsi ni jai lang ai gaw, tinang rem ai dusat ni shan rawt nna, kaba tsawm lawan ai rai tim, dusat ni a akyu hte shingra makau grup yin hpe hkra machyi hten za shangun lu nga ai hpe tsang shara nga wa ai. Shingra makau grup yin hkra machyi hten za na tsang shara nga ai ngu ai hta, mungkan ga grau kahtet jat wa ai, hka hkyet ai lam ni, nam maling ni htum wa ai, akyu jaw shingra latung kanu ni yawm wa ai, shan rawt lawan dat tsi ni a majaw, hawmung law wa ai manghkang ni gaw, masha hkam kaja lam hpe mung hkra machyi shangun lawm nga ai. Dai majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau wunpawng myu sha ni, gumhpraw lu na langai hpe sha madung n tawn ga, tinang lawhpa myit hte galaw dat ai majaw, kaga masha ni kaw hkra machyi wa lu ai zawn, tinang hkum nan hta mung hkra machyi lawm na sha rai nga ai. Dai ni na aten, lawan ladan rai galaw mai ai, lawan ladan lusha mai hkra, hkai n mai si ni, lawan ladan hte kaba tsawm nna, pru shadang law hkra galaw mai ai prat dep hpaji, chemical dadu tsi ni, law law nga ai zawn, pru shadang yawm ai rai tim, lusha ai masha ni a hkam kaja lam hte mung htuk ai, lamu ga makau grup yin hpe hkra machyi lam mung yawm na hku, hkai sha, rem sha mai ai ladat ni mung nga nga ai. Shingra ladat, shingra lusha, shingra namhpun ni hte hkai ai, rem ai namsi namsaw, namlaw namlap ni gaw, yu dat yang n tsawm ai zawn rai tim, kaja wa nan hkam kaja lam hpe madung tawn ai masha ni gaw, dai zawn re hpe sha tam mari sha nga ma ai. Anhte a mungdan hta she, akip akap re ai namlaw namlap ni dut sha yang, manu lu yak ai rai tim, prat dep sai mungdan ni hkan gaw, organic ngu ai shingra ladat hte hkai nna lu ai lusha ni she grau manu lu ai rai nga ai. Gara hku mi rai rai, tinang dang di dang dep ai madang, tinang chye ai ladat hte hkai lu hkai sha, rem lu rem sha lam hta mung n lagawn ai sha, tinang galaw lu mai ai daram, hkai lu hkai sha, rem lu rem sha chye ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu ga ai. Ya matut nna, Wa Sara Daw Kaba Gardiner Charles Pu hkaw tsun na, Wenyi N-gun mungga kadun online tara mungga lamang hpe hkap madat la ga. Hkristu hta tsawra ai hpunau ni e, dai ni gaw chyoi pra ai Wenyi hte rau akyu hpyi ai lam hpe yawng hkaja na ga ai. Chyoi pra ai Wenyi hte rau akyu hpyi ai gaw, anhte Karai Kasang hte matut mahkai hkat ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a amyu sha ni a akyu hpyi nsen hpe htan ya na matu ra sharawng nga ai. Madu Yesu si hkam ai a marang e anhte hpe karum shingtau ya na matu, Chyoi pra ai Wenyi hte anhte hpe jahpring ya sai. Dai Wenyi gaw anhte hpe lam woi ya na hte n-gun atsam jaw ya na matu sha n rai, anhte hte rau akyu hpyi na hpe mung ra sharawng nga ai. Karai Wa gaw anhte shi hpan de akyu hpyi yang, Chyoi pra ai Wenyi hte rau hpyi na matu sharawng nga ai. Dai gaw mauhpa chyeju rai nga ai. Karai Kasang a sumtum ai lam ni hpe sawk tam ai Wenyi gaw, anhte akyu hpyi ai shaloi, karum ya mayu nga ai. Shi gaw Karai Kasang myit ra ai lam ni hpe anhte kaw hpaw da nna, anhte a masa lam ni, kanawn mazum ai lam ni, byin mai ai ahkaw ahkan ni hta hkan nna, Karai Kasang Wa ra sharawng ai hte maren chye hpyi na matu karum ya mayu ai. Mahte a laika daw kaba 21 daw kaji 22 hta Madu Yesu tsun da ai. Kamsham ai myit hte nanhte hpyi mahpyi mahkra hpe nanhte lu la na maru ai. Anhte hpyi ai hpe Karai Kasang ten sha jaw na re ngu nna, hpring tsup ai makam masham hte hpyi ra ai, nga nna Chyum mungga hta tsun da ai. Dai makam masham gaw mungga hta hpan nga ai. Akyu hpyi ai ngu ai gaw, Karai Kasang myit ra ai lam hpe anhte chye na hkawng hkaran nhtawm, dai lam dik wa na matu, kamsham myit kaba hte hpyi ai rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a ga sadi ni hpe galoi mung sadik ya ai. Grau nna anhte hpa lam a matu mung n chye hpyi ai aten hta chyoi pra ai Wenyi a madai ai nsen hpe hkam shamet ai mai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi, na a malai akyu hpyi ya nga ai hpe chye n ni? Shi nang hpe tsawra dik ai majaw, nang hpe karum ya na matu, shi Karai Wa kaw hpyi karum ya ai. Chyeju ningsang hte nhpawt nya hpring tsup ai asak a hkrung lam hta nang hkawm sa lu na hpe shi ra sharawng dik nga ai majaw, nang akyu n chye hpyi yang pyi, Chyoi pra ai Wenyi gaw na a malai Wa Karai Kasang kaw hpyi karum ya nga ai. Karai Wa jaw ai chyeju a matu nang chyeju n dum n ni? Shi nang hpe tsawra ai majaw, nang hte rau nang hpe akyu hpyi karum na matu, shi a chyeju hku nna, Chyoi pra ai Wenyi hpe nang kaw jaw ya sai. Dai gaw mauhpa hte atsam kaba rawng ai kumhpa nang rai nga ai. Akyu hpyi ga, Chyoi pra ai Wenyi gaw nang hte rau akyu hpyi nna, na a matu dinglu ya mayu nga ai lam hpe sumru yu u. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 26, 27 hpe bai hti sumru yu ga. Dai hte maren, dai Wenyi mung anhte a gawn rung gawn tsang ai hpe lanu lahku ya nga ai. Kaning rai nme law, akyu hpyi mai ai hte maren, anhte n chye hpyi nga ga ai timung, dai Wenyi nan n-gup n hkawn lu ai karaw madai hte, anhte a matu hpyi dinglu ya mi ai. Karaw lawan e sawk yu ai wa chyawm gaw, Wenyi a myit hpa rai nga ai gaw chye ya nga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang ra ai hte maren, chyoi pra ai ni a matu mara shi hpyi dinglu ya nga ai. Nang akyu hpyi mayu ai lam hpa mi rai rai, na myit masin hta Karai Wa ra sharawng ai lam ni hte jahpring ya na matu, Chyoi pra ai Wenyi kaw hpyi u. Nang rai n shaga yang, shawng madat la u. Chyoi pra ai Wenyi nang hpe hpaw tsun dan ai hte maren, akyu hpyi u. Nang hpe shatan dan ai lam re ngu nna, nang hkam sha ai hpe sadik ya na matu, Karai Kasang kaw akyu hpyi u. Nang hpyi ai lam yawng hpe shi kaja dik ai hku shaman ya na re ngu nna, kamsham let shi hta bang sa la u. Hpa majaw nga yang, Mahte a laika daw kaba 21, 22 hta, dai hta kaga, kamsham ai myit hte nanhte hpyi mahpyi mahkra hpe nanhte lu la maru ai, nga nna Yesu tsun da ai. Hpan jahtum hku nna, Karai Wa gaw Hkristian prat ngu ai hpe anhte shadu ai shayat ai hta grau asan sha loi hkra galaw mayu ai. Anhte malawng maga shadu ai gaw, anhte ra sharawng ai lam ni hpe Karai Kasang kaw hpyi dat nna, dai anhte hpyi dat ai hte maren, anhte a shani shagu na prat hta shabyin ya na re, ngu nna shadu nga ai. Rai tim, Karai Kasang gaw dai hku n rai nga ai. Anhte rai n hpyi yang pyi, shi anhte hpe galaw shangun mayu ai, byin shangun mayu ai lam ni hpe shaja da chyalu rai nga ai. Dai lam ni hpe anhte akyu hpyi let chye la nna, kamsham kabu gara ai hte hkan galaw na hpe shi ra sharawng nga ai. Anhte Karai Kasang a hpan e myit masin asan sha rai, n-gun atsam mahkra hte hkan nang ga ai rai yang, ngwipyaw audang ai shaman chyeju shi anhte hpe jaw nga ai. Dai majaw, anhte langai hpra a matu Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw hpa rai kun ngu ai hpe sawk tam mala ga, si sadi dung nga ai hpe kam let akyu hpyi ga. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja In shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shi Labya Maira mahkawn dai, Kasi kaja madun ga ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de, Manmaw Sara Sasana Namning Ma Jau Ginwang, Baga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Mukawng Jau Ginwang, Namsheng mare de htaw sit shanu nga let, Kanbau magam bungli a majaw, ya ten Pangwa ginra kaw du taw nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, nga ya kanau ni yawng, ya ten tsan gang nga ai rai tim, lani mi an nau ni yawng bai hkrum tsup wa lu mi ga matu, kyu hpyi ai hte, Wa Paska Lasang Tang Ji galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga matu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau Aseng, Lailaw kaw shanu nga nna, ya Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai, Rosa Nbrang Yun Htang kaw nna, anhte Lailaw kaw na, mungdan magam gun let asak ap nawng mat wa sai, Ba Nbrang Htinglun hte kahpu kawa, kanau ni yawng hte myu hte mungdan a matu, asak ap nawng mat wa sai, myu tsaw share shagan ni yawng a wenyi ni, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta, ban sa nga lu mu ga, myit dum kyu hpyi ya let, ngam nga ai dum nta masha, jinghku jingyu ni myit shalan shabran hkap madat la lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadau mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang, Hpusa myu kaw shanu nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, RVA shiga dap Likham, Wa Jau hte RVA magam gun ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai. Ngai hpe shangai chyinghkai ya ai nu yan wa hpe mung, grai chyeju dum ai. Ngai hpe kaji ten kawn, ya ndai aten du hkra, Karai Kasang a makam masham lam, amyu htunghking lam amyu myu hku nna, karum n-gun jaw, hpaji jaw lam woi matsun madun la sai, nawku hpung woi ni yawng hte, makyin jinghku kahpu kanau, manaw manang, htingbu htingpyen ni yawng hpe chyeju dum let, ngwipyaw hkam kaja ai hte, Wa Karai Kasang kaw na, laklai ai chyeju hkam la lu mu ga ngu, akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Saubung Jau Aseng Maria Sara Ninghtawng, Banhkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghaw kaw du nga ai, Rita Pau Sang Bawk Pa kaw nna, ya ten hta lam amyu myu a majaw, hkrunlam hkawm nga ai ni yawng, ngwipyaw simsa ai hte hkawm sa lu mu ga hte, myit kaji karen hkrum sha nga ai ni yawng hpe, Karai Kasang shalan shabran ai chyeju jaw ya u ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Kasi kaja madun ga ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Tsawra ai myit a lachyum, shawang myit a galu kaba, yawng hta grau htum ai chyeju, hkum hkra nang hpe kadai jaw lu ai. Hkristu a chyum mungga hta, nang hte ngai hpe tsawra nga yang, matsan yak ai hpunau wa hpe, matsan dum karum nga u nga. Ru yang, ram jau hkrum ai ni hpe, shalan n-gun jaw let Hkristu a tsawra myit madun. htap lu hkra sharai na, kaja kasi madun e, sakse kaja na ngai tai lu hkra. Kawa kasha chyoi pra ai, wenyi a mying ningsang hta, nang ra ai chyeju hpyi yang, tsawra matsan dum chyeju lu na. Na a hkumhkrang hte wenyi, tsawm htap lu hkra sharai na, kaja kasi madun e, sakse kaja na ngai tai lu hkra. Kawa kasha chyoi pra ai, wenyi a mying ningsang hta, nang ra ai chyeju hpyi yang, tsawra matsan dum chyeju lu na. Ru yang, jang jau hkrum ai ni hpe, shalat n-gun jaw let, Hkristu a tsawra myit madun, na a kraw na kasi ai hka, manang wa a myit grau hta, ngwipyaw lu hkra jaw u. Ru yang, jang jau hkrum ai ni hpe, shalat n-gun jaw let, Hkristu a tsawra myit madun, na a kraw na kasi ai hka, manang wa a myit grau hta, ngwipyaw lu hkra jaw u. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.